Hello chinausing ngasi mathel jidi soibum miron mane aduga sina yen jimana am kang na ngau ne na masane makan ne aduga sina yen kaleja taw bane aduga kimchi ma yauri pafor ma yauri adi sina mam chaba hor sina bum miron je hijin ga kisina mam ge adagi yen kaleja taw bane ko sija hiji ma hap ke aduga sidagi yen ata ma phai ge masi ma hap ke ni he An lagi cikon bisna umam din jerake se Kurang tahu, tu minum macam. Khoan tàu ya, nhang gì khoan tàu.
그래야 또 하와. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯔꯝꯒꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤ ꯀꯤꯝꯆꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯀꯣꯔꯤꯌꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯀꯤꯝꯆꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯁꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ